Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich catref. Heddiw, da ni am fynd ati i adeiladu dau fath o font mwyn gweld pa un ydy'r cryfa. Felly, y ddau fath o font da ni am adeiladu heddiw ydy Pont Trawst a Phont Grog. Pont Trawst yw un o'r bontydd hynaf a fwy o syml i adeiladu. Enghraifft, gallwch ddefnyddio darn o bren i groesi'r afon. Ar y llaw arall, mae Phont Grog chydig bach fwy cymhleth i adeiladu. Pont Giat Eiraidd yw un o'r pontydd grog enwocaf y byd yn America. Chydig bach agosach i mi, mae bont borth, sydd hefyd yn bont grog. Mae yna sawl wahanol ffyrdd i fynd ati adeiladu'r bontydd yma, a mae o'n hollol fyny chi sut ac yn dibynnu ar beth sydd ganddoch yn eich catref. Rwyf am ddangos i chi y ffordd fwyaf syml o adeiladu bont. Ar gyfer hyn, mi fyddech angen llinyn, premesur, marciwr, clipiau papur, gwelltyn, tap masgio, cwpan neu cwpanau os ydych chi yn ei ddylunio yn dda iawn, siswrn, balans ac unrhyw beth gallwch ddefnyddio mwyn rhoi llwyth ar y bont. Felly gall hyn fod yn darnau o arian, neu fel ceiniogau, neu cerrig o'r rar. Mi fyddech hefyd angen rhywbeth fel gadeiriau, byrddau, bocsys, unrhyw beth fel bod chi'n gallu rhoi eich bont yn y canol. Felly be dwi am fod yn defnyddio heddiw ydy bocs a stôl mwyn rhaid y bont yn y canol. Y cam gyntaf da chi angen wneud ydy cael gwelltyn a phremesur, a mae angen marcio allan 3 centimetr ei dorri, ac yna wneud yr un peth eto. Wedyn, gan ddefnyddio dwy gwelltyn, mae angen rhaid y darn bach rhwng yr ddwy ei dapio at ei gilydd gyda tap masgio. Unwaith da chi wedi gwneud hynny, mae angen wedyn tapio y ddwy gwelltyn at ei gilydd yn y top gan adael dipyn bach o le ar y pen. Mae angen wneud hyn dwy waith gan rhain fydd y ddau dŵr. Nesaf, be da ni angen wneud ydy tapio un o'ch tyra i'ch gwrthrych. Felly i mi, stôl fydd o. Felly fydd angen rhoi yr ochr fwyaf llydan yn y gwaelod. Mae angen wneud siŵr i fod yn aros yna yn saff. Mae angen wneud hyn ar gyfer yr ail dŵr hefyd. Ac pan da chi'n ei gysylltu, mae angen sicrhau ei fod yr un uchder na'r tŵr yma. Felly, ella bod o'n haws weithiau i ddod nhw yn agosach at ei gilydd. Mae angen sicrhau fod y ddau tŵr o gwmpas yr un uchder. Ac yna, da chi'n mynd i ddefnyddio gwelltyn arall ar gyfer eich dec. Ac da chi am ei roi ei eistedd yn y gap. Unwaith da chi wedi gwneud hyn,
Mae'n bosib symud y bocsys yn agosach at ei gilydd fel eich bod yn cysylltu'r dec hefo'r ddau tŵr. A dyma chi, bont syml. Felly, da ni'n mynd i adeiladu rhywbeth i gymryd y llwyth gan ddefnyddio y cwpan. Felly'n gyntaf, mae eisiau agor i fyny y clip papur. Fel eich bod chi hefo 2 fachyn bob pen. Cewch hefyd defnyddio y clip papur ar gyfer gwneud twll yn eich cwpan. 1 twll bob ochr yn agos iawn at dop y cwpan. A gewch ddefnyddio siswrn mwyn agor y twll i fyny. Nesaf, ydych chi am ddefnyddio yr llinyn. Felly, torri darn o llinyn. Di o ddim bwys be yw'r maint. Ac ydych chi am ei fwydo trwy'r tylla. Ac yna ei glymu mor dyn a phosib, felly fe gyda chi rhywbeth yn edrych fel hyn. Be ydych chi am wneud nesaf ydy defnyddio eich clip papur ac ei roi ar canol eich bont, ac yna ydych chi'n mynd i ddefnyddio y cwpan mwyn gweld faint o gry yw eich bont. Felly, hefo eich darnau o arian neu cerrig neu be bynnag sydd gyda chi, mae angen wan mynd ati i weld faint o bwysau mae eich Pont Trawst yn gallu dal. Mae eisiau ychwanegu cerrig 1 ar y tro. A beth sydd yn bwysig eich bod chi'n wneud ar y diwedd ydy eich bod yn pwyso y cerrig, ond hefyd mae rhaid pwyso yr cwpan mwyn gweld faint mae eich bont wedi dal. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae fy bont wedi torri ac wedi, di gwanhau ac wedi'n torri. Felly, beth sy'n angen wneud rwan ydy pwyso y llwyth. Felly, ddaru'r bont yna dal 364 gram. Felly, be am i ni weld rwan faint o bwysau gall Phont Grog i ddal. Ar gyfer y Phont Grog, felly, fyddwch chi angen gwellty newydd a darn o linyn. Dwi wedi mesur allan yn llinyn i fod yn 100 centimetr ac dwi'n gweld ei fod yn gweithio'n reit dda. Felly, unwaith chi wedi fesur allan yn 100 centimetr, mae angen cael at y canol ac hefyd clymu yr llinyn yn canol y gwelltyn. Yna mae angen 2 glip papur a mae angen ei cysylltu i bob un pen yr llinyn. Reit, dyma ni, felly dyma ein dec newydd ar gyfer ein Phont Grog. Ac eto, da ni'n mynd i wneud union yr un peth, sef cysylltu yr gwelltyn a roed o yn y gap. Ac yna symud y
syrau yn agos at ei gilydd fel eich bod hefo eich Pont Trawst yn ôl. Reit. Ar gyfer i wneud o yn Phont Grog, beth sy'n angen gwneud efo'r llinyn yma wedyn ydy, mae angen wneud yn siŵr bod chi'n rhoi y llinyn rhwng yr ddwy gwelltyn ar pob ochr. Ac yna, tynnu fel mor dyn a bosib a defnyddio tap i osod yn ei le. Reit, a dyma ni ein Phont Grog. Felly, eto, da ni'n mynd i weld faint o lwyth mae'r bont yma yn ei gymryd. Unwaith mae'r cwpan yn llawn, ac da chi'n gweld fod yr dec ddim yn gwanhau o gwbl, mae'n bosib cael cwpan arall. Fel da chi'n gweld, mae yna 2 gwpan yna rwan. Mae'n bosib ac mae o yn cymeryd y pwysau. Mae o yn bosib ychwanegu rhagor o cwpanau os gynnwch chi le, neu addasu eich cynllun fel eich bod yn defnyddio cwpanau mwy. Enwedig os ydych chi wedi dylunio eich bont yn dda, mae o yn mynd i ddal fwy o bwysau i chi. Felly mae ein Phont Grog wedi dal o leiaf dros dwbl y llwyth i ein Phont Trawst. Felly os gannoch chi ddim yr offer dwi wedi defnyddio heddiw, gallwch ddefnyddio be bynnag sydd gennych chi yn eich cartref. Enghraifft, cardfwrdd, Lego, ffyn lollipop a chardfwr, ac mae hein i gyd yn enghraifft o Phont Trawst. Yr unig beth ydych chi angen wneud wedyn i newid nhw i Phont Grog ydy ychwanegu eich llinyn. Hefyd gallwch fod yn fwy anturus ac adeiladu bontydd gwahanol, sef rhai hefo y siap triongl yn ddynt. Mwynhewch dylunio ac adeiladu. Diolch am wylio a na i weld chi eto.